bongko ng paning. Ka. Sa atin sa family. Lagi saya tunggu itu. Sorry. Somehow. Kota. Siapa sih orang? Nong tak ha, jangan. Tak hi. Something. Dia tahu kok lo. Teng. Dia tidak tahu ni. Thôi thì ta thôi. Hey bongkon, nắp con đi hết con. Để tôi được hay. Hinin kapitin ng pangpanin kasuta hey kung pi at ang kung pi ko kara sot kara chen khalawa ko kula me ko ne to me zona amma to ko nya na u yo to nge